tabi. Sam, excuse me. Oh, yun na, pila. Magpila na, magpila. Ayan, nabe siguro yan. O yan na, pwede mo. Ayan pati. Yay! Sam Kenny. Oh, yung pila mo, ito mga ano sa pila. Halika. Oy, kaya yan eh. Itang hamburger. Hamburger yan. Bota tumera ko kanya nabe eh. Ayan, 1 cup yan, 1 cup. Metong yayipak kasi mag-toothbrush. Eh? Lawin mo yati, oh. Dal! Sa harapan na. Oh, harap na siya. Hello! Ayan pa, Sam. Anyang may birthday ka, ay may birthday atin tayo.